Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. İsteerim sölemää, ani musaafirlerimiz büün studiyamızda çok olaceklar. Onuştan teklif ederim herkezinizä bizimnän birliktä olasınız. Çok meraklı hem önemli programamız büün dä olacek. Teklif ederim, kalasınız bizimnän. Bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän. Saygılı seyircilär, söledim, ani çok musaafirimiz büün studiyamızda var. Hem, bilersiniz mi, mutluyuz, açan gençlär açêrlar televizionun kapılarını kendi üüredicilerinnän, kendi başarıları için hem eni bilgileri için, eni becermekleri için bizä annadêrlar. Büün bizdä gençlär studiyamızda geldilär üüredicisinnän birliktä. Büün bizdä Pötr Kapaklı, Beşalma küü zanaat okulun başı. Pötr, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Pötr vardır geldii studiyamıza, diil seftä. Hem, elbetki, Pötr büün teklif etti ki, üürenicilärlän barabar, uşaklar da geldilär Beşalma küüyündän, Emin Topal hem Tatyana Gaydarcı. Zaman hayır olsun, saygılı uşaklar, hoş geldiniz studiyamıza. Saygılı seyircilär, uşaklar biraz dalgalanêrlar, çünkü ilk sıra geldilär studiyamıza, ama sanêrım, ani korkmaa yok nedän. Büün raat-raat lafedecez hem annadacınız o işlär için, angılarını siz üürendiniz yapmaa. Pötr, isteerim saa ol sölemää hepsinizä, ani buldunuz vakıt da geldiniz. Asılsından sölediynän biraz zor gelmemiz oldu. Ama genä dä mutluyum ondan, ani büün buluştuk studiyamızda hem var kolayımız taa bir kerä gösterelim hem annadalım bizim Gagauziyanın siiredicilerinä hem Moldovanın siiredicilerinä, neylän zanaatlanêrlar büün gençlär hem ne soy üüredicilär kalkabilerlär, yapabilerlär bu başarıları üürenicilärlän. Komrat kasabası Mustafa Kemal Atatürk bibliotekası dördüncü yıl sıra vardır geçirer kursaları çölmekçilik uurunda. Bitki iki son yılda Beşalma küü zanaat okulunda bu kursalar geçerlär. Pötr, siz dä bunnarda üüredici olarak uşaklarlan çalışêrsınız. Ne zaman geldi ilk teklif bu kursalara hem uydurarak o zamankı neetleri hem büünkü başarıları, beklärdiniz mi, ani bölä uura çıkacınız? İsteerim sölemää, ani biz geçti yıl hem dä bu yıl yapêrız sergi uşakların. 5 ayın içindä uşaklar ne yapêrlar, yaptık sergi için. İnstitut, Yunus Emre institutu. Yunus Emre institutu yardım oldu. Biz aldık sarı çamur hem dä glazur aldık. Yardım ettilär materiallan. Da katıldı bu sergiyä geçti yıl 12 uşaktı, a bu yıl 16 uşak. Oldu bir diil yarışma mı, kimin işlii aldılar ilk hem ikinci, o Emin hem Tanyanın işlii. Verdilär uşaklara hediye. Baaşış, diplomnar. Baaşış, diplomnar. Biz büük saa ol söleeriz, ani bu uurda yardımcı oldular. Hem sevinerim, ani uşaklar katıldılar pek büük havezlän. Zerä bu sergidä onnar yakıştı göstersinnär, gösterdilär onnarın işlerini. Hem dä biz yaptık, ani yakışêr uşaklar satsınnar kendi işlerini. Şindi Emin dä söleyecek ki, ne kadar naşı sattılar. Bu uşaklara pek büük açêr havezlik, ani annêêrlar, ani ne yapêrlar onnar elinnän, onu satın alêrlar da, onnar hodullanêrlar. Naşı söleyim, bän dä onnardan satın alêrım, ani isteerim, ani olsun, ne onnar yapêrlar, bendä dä kalsın, hem dä onnara bir stimul gibi bir şey, stimul, havez gibi bir şey olsun. Bana da interes olsun, bendä bir kollekţiya olacek uşakların işlii. Bu uşaklar, angıları büün studiyada bulunêrlar, Emin hem Tatyana, onnarın uuru acaba bilgi uurunda, becermek uurunda bu tertipleri yapmaa deyni? Çünkü, saygılı seyircilär, esap alınız, ani bizim masamızda var, onnar gerçektän görünerlär çok kaliteli. Onnarın uuru mastera ya da ustaya yaklaşêr mı bu uşaklar şansora? Tanya ile Emin, onnar gelerlär taa çeketmedän öncä açıldıydı zanaat evi Beşalmada. O biz açıldıydık 21-inci yılda. Onnar uje gezerlär 3-4 yıl, gezerlär zanaat evinä. Bän söleyecäm, ani onnar uje ölä uurda ustalıkta, ani bän onnara söleerim dä, siz uje ne becerersiniz, siz uje yapabilirsiniz, ne siz isteersiniz. Uje bän dä diilläm onnara, onnar uje bilerlär işlemää nasıl çamurlan, yapêrlar. Da onnara söleerim dä, sizdä uje ne kadar var bilgilär, siz büüyeceniz, neredä düşmesäniz, angı ülkeyä düşmesäniz, yakşı, любой gidärsiniz, neredä sarı çamurlan masterskayalar var, sizi alaceklar işä, sän deyeceklär, ne becerersin, göster, görüp, ani elindän geler. Ani onun ilk uje var zanaatlıı, bän uje akşam söleerim, ani onun var zanaatlıı. Bu uurda, a öteyä dooru taa çok işleyip, üüselenecek zanaatlıı. Vıstavkalarda akşam olsun, bizdä Moldovada da, Kişinövda da, Evropada da, sanêrım, onda da var o potenţial, ani bu iş olsun onun bir işi, neylän onnar hem kazanaceklar, hem dä sevgiylän işleyeceklär. Geçelim uşaklara. Emin, başlayalım sizdän. Sän ne soy seçtin karar, ne zaman geldin sän bu kurslara, hem ne en pek seversin sän bu kurslarda yapmaa, bu iştä, şansora demeyelim kurslar, ama bu zanaatta? Bän geldim bu zanaatlara fevral, 21-ci yılda fevralda. Bän çekettim gezmää. Taa şindän gezerim. Bän pek beenerim bu işi. Bän заинтересован bu iştä. Bän yaptım çok iştä, например, te bu işi bän yaptım. Bän satêrım işleri, bän satêrım, naşı sattım, naşı vıstavkaya koydum. Alalım elimizä, gösterelim. Bizim operatorlar da taa büüktän göstersinnär. Bunu işi bän yapardım. Bir-iki nedelä yaptım. Ani koymaa vıstavkaya, nicä te master söledi, ani oldu vıstavka, kim taramış erleri, nasıl er, ilkinci eri, ikinci. Bän çocuklardan taradım. Bendä hepsi выбрали это, выбрали это изделие. Да. Bu изделие bän satêrım büük paraya. Deyni için просто так bän onu verämeyecäm. Ama bunun, bu tertibin modelini sän neredäsä gördün mü, osa kendin mi düşündün? Master yapardı taa ileri, yaptı bir küçük, te bölä, примерно. Bän dä yaptım bunu büügü. Onnar, ama bendä var ruçkalı, bendä bir по-другому узорlar yapılı, hem dä noşkalı. Füt. Bu kabın içinä var nicä su dökmää, taa ne var nicä yapmaa. Da hepsi yakşı dökmää, yakşı, onu yakşı kullanmaa. O te nicä burada глазурованный, içindä dä. İçindä dä yapılı. Onu yakşı kullanmaa, yıkamaa da на постоянной основе. Aha, vaza gibi dä çiçek tä var nicä içinä koymaa, bir başka iş tä, su ya da başka işlär dä var nicä koymaa. Var mı kapacıı? Var mı acaba? Yok. Ama düşün, kapacıı olarsaydı, var nicä olacek başka işlär dä, ne bileyim, borç içinä koymaa, tutmaa, bir başka bir şeylär. Bu taa çok bir художественный, incä zanaat, bir yaratması gibi, ama biz bileriz, ani senin yaratmaların şansora diil sade Gagauziyada, ama sän onnarı çok erlerä baaşladın da, onnarı çok erlerä annat bu iş için. Kim aldı ilk senin, kim aldı satın ilk senin yaratmanı? Bendä dä satın aldılar, ama te, neredä benim babam gidärdi Turţiya. Bän yaptım, insannar, angısında o işlärdi, bän yaptım oraya bir boçka. Te, o Turţiyada şindi, İstanbulda. Birkaç da изделие bän yaptım Moskvaya. Te, ani götürdüm dayka, mamaya, Lelä, hepsinä götürdüm. Şindi onnar da Moskvada, rayonu sölämeyecäm. Kullanêrlar. Kullanêrlar, da, kullanêrlar. Hem kullanêrlar tertibi, hem dä akıllarına getirerlär, ani Emin yaptı kendi ellerinnän, ne kadar kuvet lääzım büün yapmaa deyni bu işleri. Sän açan onnarı yapêrsın, sän ne iş içinsä düşünersin, osa sän bölä raat-raat sade ellerini mi düşündürersin? Raat-raat sade ellerini. Başka bir şey için düşünmeersin. Te bakêrsın, izleyä da sade yapêrsın başka bir şey. Ne kadar sık sän gidersin büün zanaatlanmaa, hem pişman olmêêrsın mı, ani zanaatlanarkan bunnarlan sän telefonu bir tarafa brakêrsın? Pişman olmêêrım. Bän herkerä giderim. Ama şindi nicä bän девятый klasta, bän hazırlanêrsın ekzamennerä, da, da, bendä yok o kadar çok vakıt, ani gitmää oraya. Geçelim Tatyanaya. Tatyana, sän ne zaman başladın gitmää zanaatlanmaa bölä işlärlän? Hem sän seversin mi bu işlärlän zanaatlanmaa? Bän çekettim gitmää sentäbrdä, 21-ci yılda. Sän dä gerä gibi şansora gidersin. Pek severim bu işi. Açan bän oraya girerim, pek уютно orada. Bän başlarım işlemää, da bana pek raatlık geler, hepsini unudêrım da sade işleerim. Zor diil mi zanaatlanmaa bölä işlän kızlara? По-разному, смотря какая работа. Гончарный кругta taa zor, ne kadar taa orada lääzım силы. Kuvet lääzım. Kuvet lääzım. Taa dikkat lääzım olmaa, olmalı, ani hızlı çevirilmesin deyni. A açan sän kendi yapêrsın, orada taa ilin, лучше контролируешь работу. Kontrol altında tutêrsın işi, taa gözäl olêr. Kızlar taa çok mu var senin gibilär, angıları giderlär? Lepkada var taa kızlar da. Onnar da pek gözäl işlär yapêrlar, hem pek savaşêrlar naşey yapmaa. Bu iş, lepka söledin dä, ellän ilktän yapılêrlar bu elementlär ellän. Sora prosesi, angı proses, onnar çok proses var. Sora kurudêrlar onnarı, fırından geçirerlär, taa bir kerä fırından geçirerlär, süttän, bilmeerim, geçirersiniz mi şindi? Süttän dä var tehnologiya. Süttän geçirerlär, glazirovkasını, genä kurutması. Sendä bu proseslerdän angısı en sevgili? En sevgili, açan geçer glazirovkadan, açan onnar olêrlar renkli da taa интересно, meraklı. Bu glazurin, saygılı seyircilär, glazur demäk, bu elementlär, bu tertiplerin yalabaması, bu glazur. Onun rengi nedän çekiler bu glazurin? O kendi rengi mi var, osa onun ne soy temperaturada kurudêrlar, ondan mı çekiler onun rengi? Onda var ilktän renk, ama açan определённый temperaturada, temperaturada onu kızdırêrsın, kızdırêrız, o olêr taa ii. Başka türlü rengi var nicä koymaa. Emin, sana angı proses en pek sevgili, angısını sän en çok beenersin? Ellän mi işlemää, çamurlan mı işlemää, fırında mı kurutmaa, neyi beenersin en çok? Hepsi, deyni, sän ilkin yapêrsın izdeliyi, sora da bekleersin, nicä o olacek. Taa olası da, если te yaptın izdeliyi, da olmasa da, o diil pek sevgili olêr. Dokuzuncu klastaysın, söleersin. Dokuzuncu klası başardıktan sora nereyi isteersin gitmää üürenmää? Bekim yaşamanı bölä işlärlän baalaycan mı? Düşünerim gitmää skulptora, bakmaa kendini orada. Ama taa düşünerim, nasıl olacek. Gerçektän ii bir iş, Pötr, çünkü bakınız, uşak gelmiş, başlamış zanaatlanmaa bölä işlärlän, ama o ölä uura bir çıkmış, ani büün söleer, ani bän düşünerim skulptora. Demäk, siz dä üüredici gibi, ani boşuna bunnar hepsi yapılmamış. Ne kadar sıcaklık hem ne kadar inanç geleceemizä var bu işlerdä. Biz onca da kurduk zanaat evini. Zerä bän bilerim, ani, bak, ne iş, sorêrlar hepsi, ne iş sän yapêrsın, bunu naşey verersin. Bu diil para kazanma işi bän yapêrım. Bu işi bän yapêrım taa çok, ani bän küçük, bana etişmemişti bu. Bän pek, bän büüdüünän, 30 yaşında oldum, bän açan çamurlan çekettim işlemää, bän sevdim, ne kadar bu ii bir iş. Hem açan geldi bu ideya zanaat evini yapmaa, bän annadım, ani uşak o pek hızlı üürener. var fantaziyası, o pek kaavi bu uurda durêr. Ama açan var er, neredä o deer, neredä çekeder, neredä dener kendini, ona açılêr pek büük yollar, diil sade bu lepkada hem Sarı Toprakta. Var bir laf rusça, pek bän severim onu: творческий человек во всём творческий. Te herbir işä bakêr. Gagauzlarda da var, elleri altın kese, ne dä yapmasa, o akıllan yapêr onu. Zerä bir işi yapmaa, bir evcecik yapmaa, o diil bilä altın da yapêrsın. Sän ilkin düşünersin, sän hazırlêêrsın, sän düşünersin, nasıl instrumentlän yapacan, nasıl onu yapacan. То есть sän çalıştırêrsın kaavanı o uurda, ani yaratmak uurunda. Da bencä annadım, kişi kaavilener yaratmak tarafında, açan kaavilener, o nedän dä tutunmasa, o taa ne dä yapmadıysa, o durgunmêêr, bän bunu bilmeerim. O же сразу bakêr işä, naşey ona lääzım, o düşüner ölä, уже onda формирован bu işi, incä, emin te skulptora bän pek sevinerim, zerä olsa skulptor, bölä düşünerim, şindi te bizdä уже var Sarı Çölmek, bizdä masterskaya var. Bän var zakazlar уже, yakışêr zakaz yapmaa, ama kim işleyecek o masterskayada, var mı bizdä kim becerikli, yok becerikli, то есть uşaklar te, bän sanêrım, emin büüdüün kalası küüdä, onun işi olacek bizdä zanaat evindä, o nesä yapacek, o master-klasları уже götürer bu yaşta. Zerä ne kadar bän master-klas yapardım, gelärdi, ona bana yardım edärdilär, Emin dä, Tanya da, ona görerlär, nasıl gider master-klas da, ona уже alınêrlar, уже yapaceklar bu da işi. Yani üüretmektä dä, te açan şindi bizdä nicä oldu. Bana geler 6-7 yaşından uşak, dokuzuncu klasadık. Ani onda da yaş, hepsindä yaşlar başka-başka. Kimsey gezer bir yıl, kimsey iki yıl, kimsey üç yıl, hepsindä ustalık başka-başka. Şindi açan eni geler uşak, isteer bän geleyim, isteerlär gelmää lepka, bän yakışmêêr o uşaklan çekettireyim, ona çeketmedän bu uşaa üüretmää. Da öbürleri nicä. Da bän annadım, ani kimnän geler o, şindi uşaklar te annadêr kimsey, biz gideriz lepka, te görerlär gözäl işlär. Da ölä annadêrlar, ani kendi dostları, onnar da isteerlär gelmää bizä lepka. Da açan gelerlär, bän sorêrım, kimnän sän geldin? Te bän geldim Dianaylan. Deerim, şindi Dianaylan raz geldin, Diana seni üüredecek yapmaa te bu işi, te bu işi. Da açan bakêrsın, ani uşak ta tutulêr, var haves. Çekeder te şaldının bir tehnika, jgutlan işlemää. Sän alêrsın, yapêrsın jgut. Sora yakışêr yapmaa türlü-türlü işlär. Ani yakışêr küpçäz tä yapmaa, yakışêr bilä çanak ta yapmaa. Ani bilä ka bir tehnika, yakışêr уже işlemää, haves var ka. Açan haves var, uşak görer, ne yapêr Emin, görer, ne yapêr Tanya, o da isteer yapmaa. Ani bilä, nicä şkolada bir üüredici hepsini üüreder bir türlü, bilä yok, bizdä kendinci yaşamak götürer, herbir kişi ne kadar becerer, o kadar yapêr. Kimdä sä olmêêr, te Emin ki geler. Te açan uşak çeketmedän gelärdi, bu nesä yapêr, o koyêr onu kurutmaa. Bän deerim, taa gözäl lääzım yapmaa tibracını, lääzım yapmaa tibracını. Ama brakêrız. Emin yapêr, yapêr, bakêr, beenmeer. Da nicä büük usta toplêêr. Deerim, Emin, bana yakışadı. Bän beenmedim. Ani уже kendisi kritika kendisinä yapêr. Уже kendisinä hem dä o te прямо onda ileri beki bu yoktu, скрупулёзность, ani oynamaa, ani istetmää yakışêr. Te bu onu yaptı afta, ani bir afta yaptı. Ani o bu, te bu, ani gagauzça nasıl ona deyni скрупулёзность. Bölä oturup da bölä detal-detal oya yapêr. Dikkat pek. Dikkat. A o geçer bütün yaşamasına, bilersin, nedän dä tutunmasın, o ölä dikkatlı da yaklaşêr. Onun için bizim, bän sanêrım, te zanaat evi verer o uşaklara onu, naşey etişmää şkolada, naşey yaşamakta açêr senin içindä o işleri, angısı, nu, şkolada yok bu el işleri. Elbetki, uşaklar taa dayanıklı da olêrlar. İntervyumuzu alarkan emindän o söledi, ani bän açan oturêrım da başlêêrım çamurlan işlemää, bän taa dikkat olêrım, bän taa dayanıklı olêrım. Bu yardım eder sora bana taa raat bütün dünneyä dä bakmaa. Ani bu taraftan da çok ii kalitelär, harakter kalitelerini terbiye eder bu zanaat. Hem sölediniz, ani incä-incä, yavaş-yavaş, insan sora yaşamakta da herbir şey ölä davranêr. Ani alak-bulak bulaşıkları yıkamayacek, ama lääzım olacek yapsın gözäl, pak, kırnacık. Buradan da harakter hem bu tabeetlär dä terbiye edilerlär bölä işlerdä. Bizdä var fotolar, angılarından siz büün geldiniz. Bän isteerim, şindi bizim yardımcılarımız koysunnar. Biz bakalım, hem dä siz komentariya veräsiniz o fotolara, sora ilerledecez lafımızı. Burada Tatyanayı göreriz. Tatyana. Bän burada yapêrım bir figurka. Aha. Sora burada biz уже Hazır işlärlän kurudulmuş. Burada ne soy? Biz Taa yapêrız. Taa çekettik gezmää. Ozaman yapardık. Burada te hazır. Şansora. Bizim burada. Hazır tertiplär. Burada. Burada biz Komratta geldik festivalä. Kuran üüredärdik. Kurannan. Aha. Burada da işlär. Bän taa üürenärdim gonçarka, te bakardım, nicä gonçarnıy krugta işlemää. Te bän уже yaptım izdeliyasını da. Kurudêrsın burada. Da, kurudêrım. Aha. Ne kadar gözlär yalabêrlar. Neysä, Eminnän Tanyan kızkardaşlan kardaş, двоюродные. Aha. Burada bän bilmeerim, ikinci skulptura jguttan. Burada da biz yapardık kubok, ona до сих пор var bizdä, biz onnarı satmêêrız, bişey yapmêêrız. Aha. Burada da hazır. Bän burada çok izdeliya yaptım, o açan перед выставкой наша. Aha. Burada göreriz. Çekettiydi kurslar. Aha. Bibliotekanın öndericisini göreriz burada. Uşaklar hepsi toplu. Gözäl. Kendi tertiplerinnän. Mutlu, gözlär yalabêrlar. Tatyana, emin söledin, skulptor isteer olmaa. Sän ne isteersin olmaa? Kaçıncı klastaysın sän? Bän sekizinci klastayım. Aha. Taa bilmeerim, bän isteerim to uru, to buru. Ama mutlaka bu iş sana yaşamakta yardımcı olacek, çünkü kızçaazlar taa çok incä zanaata çekilerlär. Bilärkän ellän, çamurlan işlemää, örmää dä gözäl var nicä, dikäsin dä var nicä, bunnar yaşamakta mutlaka sana, kullansan da, kullanmasan da bu bilgileri, senin ellerin hem parmakların sınaşêrlar, aklında kalêr da sana yaşamakta bu taraftan olacek pek kolay el işlerinnän zanaatlanmaa. Pötr, taa bir kerä tekrarlêêrım, ani mutlu eder bizi o, ani bu uşaklar 3 yıldan zeedä şansora giderlär da onnar büün şansora annêêrlar, ani bän o kadar sevdim, ani bän isteerim skulptor olmaa. Moldova devletinin poyraz tarafında, merkezindä çölmekçilik büün pek islää gider. Var ustalar, var kendi mini fabrikaları, neredä onnar yapabilerlär. Hem biz göreriz bizim sergilerdä. İsteerim sölemää, ani 10 yıl geeri Gagauziyanın sergilerindä gagauzların arasında may yoktu kişi, kim çıkarsın sergiyä çölmekçilii, kim göstersin çanak, küp, kim göstersin bir filcan mı, bir vaza mı, bir bişey mi. Büün sevindirer o, ani taa çok başladılar sergilerdä peydalanmaa bu tertiplerimiz. Demäk, ani gagauzlar dedelerdän kalma bu zanaatı enilederlär, savaşêrlar diriltmää, kaldırmaa ayaa. Bu uşaklar, deyelim, alalım örnek Emini. İstärsä dä dönmää da işlemää, açmaa bölä evindä mi, bilmeerim, küüyün merkezindä mi kendinä bir küçük odacık, neredä bundan zanaatlansın. Büün kolaylık bu iş için var mı? Neçin sorêrım? Çamur büün Moldova devletindä var mı? Glazur büün var mı? Neredän almaa? Bu tertiplär, çevrä, bu fırın, onnar da çünkü çok para yapêrlar. Bu taraftan kolaylık uşaklara kendi işlerini serbest ilerletmää isteyennär var mı Moldova devletindä? Bän geldim 18-inci yılda Gagauziya. Biz yaptıydık peredaça da sizinnän. Açan bän dedim, isteeriz yapmaa zanaat evini, zanaat evini. İlk biz ne istedik? Biz diriltmää o zanaatlar, angısı yoktu. Çölmekçilik, o bir zanaat, angısı hiç kimsey bu uurda zanaatlanmadı. Vardı, kimsey bilärdi, dädusu zanaatlanarmış, çölmek yaparmış, gidärmiş taligaların taa Odesa satmaa. Biz açan 18-inci yılda biz açtık asoţiaţiya, aldık grantı, ensedik, aldık bu çeviri, tertipleri, da açan çekettik. Ondan sora te şindi Komratta da işleer, var гончарный, bizdä Beşalmada işleer, var insan, angısı bizdä Komratta çeketti, uje evdä dä var, Kaulda da var, ani çekettilär, incä hudojnik, incä gonçarlar çekettilär satmaa, sergilerdä göstererlär kendi işlerini. İsteerim sölemää, ani ileri pek zordu bu zanaatlanma. Zerä yoktu bu fırınnar, yoktu. Lääzımdı bir sutka lääzımdı fırını yakmaa, ani islää yansın kendi izdelilär. A şindi fırına bastın kopça, gidersin uyumaa. Şindi glazurlar var, Kişinövda var pek islää magazinnär, neredä glazurlar var. Severdä var keramiçeskiy, taa Sovet Birliindän zavod, neredän biz çamur alêrız. Var neredän çamur almaa. Şindi yoktu hiçbir ki dünnedä bölä kolaylık işlemää zanaatlan. Şindi instrumentlär gözäl, hepsi var. Şindi taa çok lääzım te bu içindä incä tvorçeskiy taraftan yakışêr türlü-türlü gözäl işlär yapmaa. Şindi var ölä, ani bütün dünnedä yakışêr satmaa, küüdän çıkmadıynan satmaa bütün küüdä, dünnedä. Yakışêr kendincä, kendi sän zanaatçıysın, bloger var şindi, o zanaatçılar pek bloger, gözäl video çıkarêr, incä yapêr, annadêr. Da o taa yaparkan uje satêr, insannar kim görerlär, kimsey komentariylär dä satêr. Ani şindi var ölä kolaylık. Bölä düşünerim, ani o hem bir islää zanaat, angısı sän hem evdä, hem işi beenän, hem dä sän kazanêrsın bu işi, hem sän onu taa yakışêr üüredäsin dä bu işi. Bölä biz isteerim sölemää emin, biz Beşalmada bizä verdilär, primariya, sovetniklär verdilär uşak başçası, angısı uje işlämärdi. Ani biz yapalım orada zanaat evi, ani bän üüredeyim uşakları. Bän şindi asoţiaţiya başıyım. Bän kimi üürederiz, ona da kolaylık olacek ilerletmää işi. Bizdä işlemää. Biz şindi asoţiaţiya vereriz onnara er, neredä işlemää, vereriz material, bizim fırınnarı kullanmaa. Yani ona diil lääzım kendi evindä neysä yapmaa, o bizdä işläyebilir. Biz uje yakışêr açalım 10 iş eri, biz, bän sanêrım, yakışêr açalım. Hem bän inanêrım, ani te ili Emin, ili Tanya çeketsinnär işlemää, neysä ona çekeceklär yapmaa da çok çekeceklär onu almaa, da onnar uje isteyeceklär kişi almaa, ani yardım etsinnär, işçi alsınnar. Ani o alacek iki-üç işçi, bu alacek bir, iki, üç işçi. Ölä bän görerim, ani bölä proekt verecek küüyä bir, neredä kişi yakışık kalsın da işlesin. Hem aylä kursun kendisinä. Zerä bizdä же en büük problem halis onda, ani bizdä te uşaklar giderlär, dokuzuncu klasa üürenerlär, sora giderlär, da gelmeerlär geeri. Üürenerlär, da gelmeerlär, zerä bizdä küülerdä iş yok. A bu açan bizdä turistlär geler, açan bölä işlär var nicä zanaatlanmaa, yakışêr, bän uje çok yıllardır söledim. Ani bu proekti yakışêr her küüdä yapmaa. her küüdä kendi işini yapmaa, ne artısı kilim, ne artısı bu. Var kişilär dä, var zanaatçılar da, Çadırda var zanaatçıların birlii, isteerlär uşaklarlan işlemää, ama yok neredä işlesinnär. Buna atêr buna, buna atêr buna. Beşalmalılar bu taraftan kısmetli, çünkü Beşalmada var hepsi koşullar, hem bölä islää ustalar, angıları üürederlär bölä gözäl uşakları. Da bu, bän pek ölä isteerim, ani olsun bir proekt. Bizdä gagauzlarda, bizim gimnada da var, elleri altın kese. A biz, siz söleersiniz, ani bizim uşaklar da, büüklär dä, hepsinin elindän geler. Sanki olsun o er, neredä ona yakışêr, kendi açsınnar te bu tomnanın içindä var. Kendi potenţialını açsınnar hem göstersinnär. Bän isteerim saa ol sölemää cenabinizä, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün studiyamızda, açıkladınız. Taa bir kerä söleerim, ani bän çok mutluyum, ani bu gençlerin gözlerindä var bu şavk, hem onnarın cannarı yanêr bu işä. Bän pek umutlanêrım, ani Beşalma küüyü, nicä söledi sizin üürediciniz, olacek bir turistik eri, nereyi geleceklär diil sade muzeyi görmää hem insannarlan lafetmää, ama geleceklär görmää onu, ne yapêr Tatyana, neyä üüreder Emin, hem nesoy gözäl yaratmalar onnar yapêrlar. Saa olun sizä, söleerim, ani bulundunuz büün studiyamızda. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda büün musaafir olarak bulundular musaafirlär Beşalma küüyündän. Ustalar, el ustaları Pötr Kapaklı, Beşalma küüyü zanaat evinin önercisi. Saa olasınız, Pötr. Emin Topal büün studiyamızda bulundu musaafir olarak. O da bir genç usta şansora. Hem Tatyana Gaydarcı, bir genç gözäl kız, angısı zanaatlanêr bölä gözäl tertipleri yapmasınnan. Sizä başarılar söleerim, gençlär. Saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.